Animal alphabet. Letter A. A. Armadillo. Letter B. B. Bunny. Letter C. C. Chick. Letter D. D. Duck. Letter E. E. Elephant. Letter F. F. Fish. Letter G. G. Giraffe. Letter H. H. Horse. Letter I. I. Iguana. Letter J. J. Jellyfish. Letter K. K. Kitten. Letter L. L. Lamb.
Letter M. M. Mouse. Letter N. Pen. Nutria. Letter O. O. Octopus. Letter P. P. Pig. Letter Q. Q. Quail. Letter R. R. Raccoon. Letter S. S. Snail. Letter T. T. Tiger. Letter U. U. Upupa. Letter V. V. Viper. Letter W. W. Worm. Letter X. X. Xerus. Letter Y. Y. Yak.
Letter Z. Z. Zebra. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.